Уоспут үөһэ өттүттэн аллараа өттүн. Уоспут үөһэ өттө, аллараа өттө. Төһөннөн бытаан, Оччоннон үчүгэй. Манна баар барыта биһи хас саастаахпыт, сытар киһиҥ хас саастааҕый, оччо сыһыаннар. Ол аата кимиэхэ да кыайан кэпсээбэтэх сыһыаннара. Онтон илиибитин маннык тутабыт бу. Уонна бу сыҥааҕынан, сыҥааҕын уҥуохтарын кытыытынан манна кулгааҕын анныгар кэлэбит. Манна бу туттубут уонна бу баар дии. Бу манан баран иһэммит манна тымырдара бааллар дии. Манан кэлэҕин. Бу. Манна тутарбытыгар бу түөт тарбахпытын холбуубут. Уонна манна кыратык тура түһэбит. То этэххинэ манна бэйэбит тарбахтарбытынан чувствуйдуубут. Бу тымырдара күүскэ баатыбэр буоллахтарына манна тохтуубут. То этэххинэ бу барыта вытесненная агрессия. Ол аата вытесненная агрессия диэн тугуй диэтэх кэпсээбитим дии эмиэ. Туохха эрэ кыыһырбыппытын абарбыппытын кыайан таһаарбакка барытын манна уга сылдьабыт. Онтукпут барыта манна мунньуллар уонна туох баар быччыннар күүрүүлэрин барытын санныҥ быччыннарын, илииҥ быччыннарын, сыҥааҕыҥ быччыннарын күүрдэр. Билигин тыын салгынна ыл, тыын Трубканы үрэр курдук Өссө биирдэ. Хас техника кэнниттэн эбэһээт тыыннарабыт. Вдох, выдох оҥотторобут. Аха. Дьэрэ билигин сыҥааххын иин араастаан хамнат. Аха. Киһи бэйэтэ итиннэ хамнатан киирэн барар, то итэххинэ кини сыҥааҕа хайа диэки хамныырын Киһи ыҥааҕа бэйэтэ билэр. Ханнаппытын кэннэ тылгын таһаар диибит. Тылын таһаарар, кып-кыратык таһаарда, баллаччы таһаар диибит. Баллаччы. Ол кэнниттэн саҥата таһаар. Ээ, ээ. Уонна тылын дөлбө ээ төһө кыалларынан таска таһаарыахтаах. Ол аата этиллибэтэх санаабытын таһаарар. Уонна дьэ билигин сирэйбитин барытын рожица оҥоробут. Ону сытар киһи сороҕор сирэйгин барытын хамнат диэн били өйдөөччү буоччу, ол иһин буоллаҕына хараххын арый, Уонна бу маннык гынаҕын диэн көрдөрөн биэрэһиҥ ааххын хамнатаҕын, сирэйгин, сүүскүн, туоххун барытын хамнатаҕын диэн аһын. Хараххын иһин, имэ сатаҥҥын сирэйиҥ хайдах хамныан баҕарарынан хамнат диигин. Бу хамнатара барыта кини ис иһигэр туругар тугу чувствуйдуура быһыдьар, кута. Аха. Туохха недовольная, туга барыта Төһө кыалларынан биһи киниэхэ хамнатарын эрэ курдук этэн биэрэбит. Хамнат, хамнат, хайгыыбыт. Төһөннөн биһи сылбыт сорукпут, төһөннөн сирэйин ыраастаан мунньаҥнатар, оччоннон киниэхэ үчүгэй, оччоннон кини бэйэтэ бэйэтин кытта үлэлэһэр, туохтан эрэ босхолонор. Хамнат, хамнат, ээ, наһаа үчүгэй. Маны көрө олордоххуна, бу манан хамната сатыыр, манан хамната сатыыр, ол гынан ханнык эрэ рамкалар хамнатан бүтэрэ сатыыр. Э? Ону хамнат, хамнат диэн өйөөн биэрэбит. Вдох, выдох. Тарбахпытын эмиэ тутабыт. Билиэн иккилиигин аҕал диибит. Иккилиин аҕалара. Этэбит уонна бу тарбахтаргынан тарбахтарын сирэйгин ханаан баттыахтарын баҕаралларынан баттаталаа диибит. Э? Уонна манна ууран көрдөрөн биэрэбит. Аха, сирэйгин баттаталаары. Вот. Бу установка баттыыр. Аха. Инники илиитэ бэйэтэ барар, бэйэтэ баттыырынан баттыыр, ханна баттыан баҕарарынан. Бу барыта установка. Ол эбэтэр буоллаҕына, наһаа киһи төбөтүнэн токкуйдуур буоллаҕына, наһаа элбэх токкуйдары токкуйдаан киһи төбөтө хайгыы ыалдьар. Манна көрөрбүтүгэр үксэ установка. Сорох дьон хараҕын гынан, иэдэһин гынар да, хараҕын манна тутан баран турааччы. Манаан, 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 эбэтэр манаан гынар да, ол аата биллэн турар манна буолла барыта отношение Хороҕор төбөтүгэр манан барар, эбэтэр кэтэҕэр барар да. Бу манна барыта кини бэйэтин самооценкатын уонна ол аата отуорун көннөрөр. Ити кэнниттэн тыын диибит. Халгыны таһаар. Уонна иккилиигин аҕал. Бу манна, бу маннык тутабыт уонна моонньугун тут диибит. Маннык. Бу манна көрөбүт биһи илиитэ, бу киһи телата, илиитэ киһи этэ-сиинэ барыта киһини бэйэтин билэр. Ону маннык тутан көрдөхпүтүнэ, ханна кытаанах сиригэр бэрибиэккэлиибит, ханна күүскэ, күүскэ тутара, күүскэ тут. Аха, бу тутта бу. Күп-күүскэ тута сатар бу. Бу туппут сиригэр манна тохтуубут уонна киһибитигэр этэбит, быһааран биэрэбит. Эн этин-сиинин клетка нөҥүө тыына сытар, салгын киирэ сытар. Манна эн көннөрү тыына сыт диэн. Ол эбэтэр илиитэ төһө күүскэ тутарын эрэ бэрбиэккэлиибит. Илииҥ төһө күүскэ тутуон баҕарынан тут диэн этэбит. Тутар күүскэ вот бу тутта. Ким биир тыына сатаммата. Тыына. Уонна күүскэ тута сытар бу. Бу көрөргүт курдук хайдах баҕар гынан күүскэ тутуон сөп. Ону күүскэ тута сытара бу барыта бэйэтин ханнык эрэ сааһыгар абааһы көрбүт, бэйэтигэр сүрү тостубут, бэйэтиттэн кэлэйбит күннэрэ барыта бу илиитигэр сылдьар. Ол эбэтэр маннык тутан баран, сотору буолан баран илиитэ һымныыр. Ол иһин киһи диэри этэбин. Илииҥ һымнаатаҕына, аа-дьу ыытар, ол эрэн билигин тыына иһиттин. Вдох, выдох оҥорон. Салгын ылан таһаара сытар. Биһи кэтээн көрөрбүт илии төһө күүскэ тутарын. Уонна киһибит утуйбатах буоллаҕына, бу Хороҕор эт-сиин сымнатыытын оҥоро олордоххуна киһи утуйан хаалар, ону утуйбатах буоллаҕына эбэһээт быһааран биэрэбит. Бу эн бэйэҕин хаһан эрэ сөбүлээбэтэх күннэрин, холобура ол аата сөбүлээбэтэх күннэриҥ диэн хайдаҕый? Ол аата холобура маннык туох ааттаах маннык уһуннук, маннык тэтимнээх олоххо олоруохтаахпыный, тоҕо миэхэ барыта бу куһаҕан кэлэрий, тоҕо мин маны барытын ааһыахтаахпыный, холобура иһэр-аһыыр дьоннордоох эбэтэр үлэтигэр тугу эрэ кыайбат эбэтэр сотору-сотору уларыйыылар буолаллар, ол аата кини баҕа санаата туолбатыттан киһи бэйэтин хам тутан киирэн барар. Ол аата саморазрушение оҥорор. Самооценката биллэн туран түһэр. Ол онну барытын манна бэйэтэ быһаарсан, аха, көрүҥ эрэ илиитэ һымнаан эрэр. Бу баран эрэр бу. Аха, бэйэтэ илиитэ һымнаан, Ол аата оннук ханааларыттан босхолонор. Аһа, ону маны бэрэбиэркэлиибит эбэһээт, ханна кытаанаҕай онно ылан ууран иһэбит. Аһа. Илииҥ һымна уонна этэбит. Илииҥ һымнаатаҕына, аһа. Илииҥ һымнаатаҕына түһэрээр диибит. Төһөннөн босхолонор, оччонон кини психологическай блоктар улата уйулҕата туохтан кэлиэ сылдьыбыттара онтукайа босхолонор, бэйэтэ босхолуур. Манна өйүүбүт баҕар кэлэн илиитэ кэлэн түһүөн сөп уонна үтэн көннөрү көннөрөн киниэхэ табыгастаах буоларын курдук илиитин уурабыт. До ыытах оҥор. Хас техника кэнниттэн тыынан иһэбит. Халкын ылабыт, таһаарабыт. Ол аата хаһан эрэ ханнык эрэ буолбут түгэни ыллыбыт уонна таһаардыбыт. Хайдаххыный? Оо, ханнык баҕар дьааһыйыы киһиги тутан иһин биир дьааһыйар, ханнык баҕар дьааһыйыы Ханнык баҕар дьааһыйыы босхолонууну этэр эһиэхэ маннык үчүгэй сигнал быһыытынан кэлэрэ. Бу манна көрдөххүтүнэ илиитин тарбаҕа, атаҕын тарбахтара эйин хамныахтарын сөп. Ол эбэтэр буолла ханнык эрэ агрессивнай, ол аата хаһан эрэ хантан эрэ туохтан эрэ абарбыт түгэннэрин ыытар. Сүрүнэ улахан тарбах барыта дьиэ кэргэни кытта сыһыаннаах ийэтин, аҕатын, эбээтин, эһэтин бу тарбах бэйэтин кытары дьитинник бара турар сөп. Ол иһин инньэ кэтээн көрүөхтээхпит. Доо ыйдах оҥор. Дьэ уонна билигин биһиги төбөтүн хамнатарга бэлэмнэнэбит. Ол иһин киниэхэ этэбит: Билигин мин эн төбөҕүн хамнатыаҕым. Ол эбэтэр төбө кэтэһэбит манна. Тылланар Тугу гыныан баҕарарын условия тэрийэбит, бэйэбит көрөммүт. Бэйэҕэр сөптөөхтүк сыт, табыгастаахтык. Муннуна халгыны ыл, айаххынан таһаар. Тоҕо диэтэххинэ киһи энергиятыгар билигин уларыйыы бөҕө буола турар, ол онно хороҕор били бэйэтэ да билбэтинэн босхолонуон баҕарбат, улааппыр привычнай буолар.